lahé 7 Juli 1777. Nampak? Jadi, bèk salah-salah. Aceh nyan ka teudong raja nyan, sampai berakhir raja 44 droe raja, hingga lapan droe wali negara. Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, deklarator Aceh Merdeka dan ulama rayeuk nyan, nyan tokoh besar nyoe kheun lôn nyan. Dan ureueng nyang mencetuskan UNPO lôn nyan di Den Haag. Ha, termasuk Afrika Uni. Dan itu isoe wali. Wali kon ureueng pura-pura, walaupun na uroe nyoe bijéh hana jeulaih, dipeukabeh perjuangan wali, dihina perjuangan wali, tetapi kemudian berhadapan dengan para pejuang, insya Allah. Hana dia hana tabiarkan penyakit di dalam tubuh perjuangan. Belum di dalam tubuh geutanyoe, han bèk lé tingkat penyakit, meukudi mantong payah tapeuubat, bèk jeuet keu cabok. Nyang tingkat cerita, peradaban Islam Aceh nyoe diakui dunia dan tersusun rapi di seluruh museum-museum di Eropa, di London, di Amerika, di pat mantong na. Menyangkut lé geudeklarasi lé Wali Keulaie dari 4 Desember 1976, mandum negara secara tidak resmi diakui. Bukti jih mantong sipa-i, bak tanggal 5 buleuen 5 thon 2000, lôn saksi udeb, di Geneva, Presiden Wahid nyan diakui Aceh merdeka. Kecuali Soeharto hana diakui. Oleh Soeharto dikheun tanyoe separatis, GPK, GPK Santiro, macam-macam. Tapi si Wahid sebagai Presiden Indonesia, Presiden penjajah nyan diakui secara resmi. Nyan bagian daripada kredit poin di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Ketika Indonesia nyan diakui. Ha. Ka saboh. Kedua, menyangkut lagèe lôn. Lôn salah sidroe ureueng nyang geupeucaya wali untuk jak peuteupat Aceh menyangkut dengan sidroe diplomat. Diakui Vanuatu, Towa, macam-macam daerah Pasifik. Tetapi pakon uroe nyoe geutanyoe hana deuh ata nyan? Karena geutanyoe mantong na sipa-i di Aceh dan na jaroe gaki sipa-i bijéh Aceh di Aceh nyang peukong nyang nakheun-kheun meurokon. Kaphé Pancasila nyan. Tapi oleh na bijéh Aceh hana jideungoe takheun kaphé. Sabab jih hana trok ileumèe keunan. Watèe ikoh takue bansa Aceh, di rupah nanggroe teuh, dipoh bansa Aceh, ipulok lam guni lagèe baroesa dipoh icok atra-atra. Toh gèt kaphé ngon bui nyan. Nyan jeulaih TNI kan. Hana jilé takheun oknum nyan, ka jeulaih. Ka idrop sabab. Tapi na nyang kheun oknum lom. Kan bangai nyan stupid. Maka bèk kajak sikula bak Jawa bangai. Ha, leubeh gèt bèk tajak sikula bak jih, gèt tajak beuet mantong. Keupeue tajak sikula? Bak rumoh beuet ka na peurunoe cit matematik. Kon jeuet tamat tuléh cit, keupeue tajak bak bui nyan? Maka lôn peugah beuteudong Baitul Mal kan di seluruh gampông. Kadang meunyoe na dayah, dayah ka dibina lé sipa-i, han jeuet tajak keunan. Ilôn kreueh peukara nyoe. Meunyoe rumoh sikula han jijak lé. Omang kiban jarah na ya, keupeue man ya, keupeue dong, bukan jih cit uroe nyoe. Padum juta droe, padum ploh ribèe droe, padum reutôh ribèe droe ka sarjana di Aceh. Peue tra? Peue tra untông jih? Ha? Padum ribèe boh dayah uroe nyoe Aceh. Peue tra untông keu perjuangan? Peue tra kontribusi awaknyan? Peue tra? Kon teupeue kontribusi kan? Contribution peue bahasa geutanyoe? Peue tra, peue kheun, nyoe masa perusahaan peue tra saham jih? Hana sapeue kan? Peue na lagèe awak Hamas atau awak Fatah watèe dilawan Israel. Jeuet keu mujahidin-mujahidin sampai jeuet keu teuntara mujahidin, item maté. Na uroe nyoe awak dayah atau awak rumoh sikula item maté. Peulom lagèe mahasiswa uroe nyoe. Gabuk ngon undang-undang TNI jih hana gabuk ngon peukara Aceh. Nyan pih awak mahasiswa uroe nyoe ka ipasoe lam guni cit mandum lé sipa-i. Walaupun hana ikoh, hana itimbak maté, tapi utak jih ka maté. Hah? Meunan cit peulom peugawée sipa-i nyan, nyan cit lamiet nyan. Hana urusan peue lagèe ureueng rhah WC rumoh. Empat. Jadi menyangkut dengan keberadaan Aceh dan pengakuan internasional jelas. Hah? Mandum donya diakui Aceh. Tetapi yang peureulèe geuberjuang lé wali sampai geutanyoe uroe nyoe adalah pemerintah yang sah. Kon peudong negara geutanyoe. Kon talakèe Aceh merdeka geutanyoe. Uroe nyoe jeuet tapeuteubiet sipa-i, uroe nyoe lagèe Singapura geutanyoe. Singapura jih hana nanggroe, tapi ka jeuet keu nanggroe. Hana peradaban awaknyan, tapi ka jeuet keu nanggroe. Timor Leste hana dasar nanggroe, tapi ka jeuet keu nanggroe. Geutanyoe memang negara tua. Bèk jak peugah mama lé sabai mendirikan negara dalam negara, jih yang mendirikan negara dalam negara. Masalah yang paling rayeuk karena na cuak-cuak, ha, GAM Pancasila, Teungku Pancasila, peugawée Pancasila, lamiet-lamiet Jawa nyang peukong sipa-i. Nyoe geutanyoe dua boh musoh uroe nyoe nyang tahadapi, phon penjajah, nyang keudua gaki jaroe gaki jih. Sipa-i. Menyangkut dengan Aceh cukup mudah taberjuang. Tanyoe han jeuet dikheun teroris, han jeuet dikheun sapeue-sapeue. Karena lôn ureueng nyang teupeue peukara nyan. Watèe teujadi kan, na teuingat ureueng droeneuh watèe teujadi peucah Dua boh tower terbesar di New York berarti. Yang 11 September luar biasa, na teuingat? Yaitu dua Al-Qaeda. Nyan si Megawati presiden nyan, yak tudoh GAM hanjeuet. Jeuet tahadang lé geutanyoe, karena tanyoe garis pembebasan. Sabab tanyoe kon tapeumerdeka nanggroe, tausé jih. Meunyoe na uroe nyoe tapeudong nanggroe hana, tanyoe kon tapeudong nanggroe Aceh. Usé sipa-i, peutreun bendera jih, usé TNI jih. Cit nang Aceh cit ka merdeka. Nyang hana merdeka nyang keulamik-lamik uroe nyoe nyang meuribée nyan nyang jeuet keu peugawée propinsi, peugawée kabupaten, peugawée camat, nyang teungku-teungku nyang peugati ureuëng, nyan nyang hana merdeka nyang lamik nyan. Nyang kafé Pancasila lôn kheun. Meunyoe na ureuëng Aceh hanjeuet deungoe, yue alét mai, peue tanyoe na tapeugah keu jih. Nyoe kan umum tapeugah na, tanyoe ureuëng kan. Nah, jeulaih. Jadi keberadaan perjuangan Aceh adalah Liberation Front. Arti jih pembebasan Aceh. Kon tapeudong nanggroe geutanyoe, kon tagantoe hukum Islam geutanyoe, hana. Nanggroe ka na hukum jeulaih. Yang peureulée taberjuang adalah pemerintah yang sah harus diakui oleh internasional sebagai successor state. Nanggroe seunambong. Establish state dikheun lam bahasa Inggris. Nanggroe nyang ka na. Meunan ilée, tetap seumangat istiqamah, wajéb lawan kafé-kafé Pancasila dan jaroe gaki jih di bumoe Aceh, wajéb gleh dan wajéb tamak. Titik.